Alem hare hoó, awam hare hoó, moloi sáb hare hoó. Foila cúrur mazé añára hoiyúm de awam hare hoó. Awam hare hoó de? Cúdu dari asé, thufi asé, jubba asé, dari yó asé, jubba yó asé, thufi yó asé, híbar nam alem no. Híbare hoiyúm de añára Kuranor elóm nái, cúdu dari, thufi, jubba asé, híbare honódin alem ó hoó no zaibo, moloi sáb ó hoó no zaibo. Endilla hoó zadde óile Indiyar Modi sábore moloi Modi sáb hoó foribó. Kiyá, íbattú dari yó asé, Punjabi yó asé. Honódin sárt gat diyé de deikkó né? Indiyar Modiye no de. Híbattú dari thufi asé, jubba asé, Punjabi asé. Íin asé bóli íbare honó alem sáb, moloi Modi sáb en hoó no zaibo. Bangladecór zominot oddók boyos zodi, át boiccá zodi ódde óile, 40 bosór, 45 bosór zodi ó, manúic íbaye sárt gat dile maincé tecera. Ehón de añárar asóle Rohingya ólor bútottu ekkán niyom asé de, buró óile uddá de sárt gat de. Bangladecór nezam yían no. Át boiccá óiye hoilé íba zodi kessú no zanilé yó Punjabi gat diya foribó hámaka, 40 faraiyé hoilé. Yían ítarar nezam. Tóile baáz ógin eén lage, dhoóñr dhoóñr Abu Daud fora de falla, ettór moloi falla endilla lage. Cúdu eçé Rohingyar bútore Amir sáb ól uiththé de sóiya, dhairek Buhári fora de ettór muháddesor nan, cehéra cókol loi, jubba gat diya, fouri baindá, beggún goijjá, híbare ki alem hoó zaibo? Mató na ze. Moloi sáb hoó zaibo? Añáre ekka agói sai de ki no faribá, mata foribó añár loi. Íbare honódin alem hoó no zaibo, moloi sáb hoó no zaibo. Dari, thufi, jubbar nam zodi moloi sáb hoitó, tóile oboicói moloi Modi hoó foitto. Amir sáb uggúa zibá silla háñçi baade, hólibár duanor farek óiye de, modorasar farek no. Hólibár duanor farek mani buzó né? Jubba íba hólibáye silai gat diya diye mottor íbare moloi sáb hoi no faribá. Híba de modorasattu 12 bosór dhail hái moloi no, alem no. Awam hoódde tóile zibáttun Kurani elóm nái baiththát, dari, thufi, jubba gat dilé yó, íbattú zodi Kuranor elóm no tákde óile, honódin ó íbare alem hoó no zaibo. Alem ká hoó no zar? Kuranor elóm nái de. Ela yó. Kuranor elóm asé, hádisor elóm asé, Islam dormor elóm asé. Kintu dormor elóm táile yó, kintu dari thufi yó asé, Kuranor elóm ó asé, amol nái. Óra hottú ki nái? Amol nái. Híbaye oboido zedún córiyotor baáre ham asé, hín beggún gorí fare, bura bála galali gorí fare, baára kobira gunáre zahér bahér gorí fare. Héen zodi uggúa aleme gorédde dekíle, híba Kuranor alem ó, 12 bosór fonná foriyóre dhail hái, híbaye hín gorí faredde óile, híbare cúdu alem hoó zaibo de. Ki hoó zaibo de ze? Dari thufi asé, jubba yó asé, beggún asé. Alemor, moloi sáfor forisoi yó asé, bútore Kuranor elóm ó asé, kintu amol nái. Héen ódde óile híbare hoó zaibo de alem. Ki lem? Alem. Tóile awam hoódde zibáttu Kuranor elóm nái, dari thufi jubba beggún asé, toóu íbare moloi sáb hoó no zaibo. Dari thufi beggún asé, Kuranor elóm asé, kintu ki nái? Amol nái. Héen ódde óile íbare hoó zaibo de cúdu alem, alem sáb. Yárbaade dari thufi jubba beggún asé, óra hottún Kuranor elóm ó asé, abbar Kuranor elóm asé, asé, hé mozin amol ó goré. Zahér bahér kobira guná fáseki ham no goré, héen ódde óile híbar nam óibo de moloi sáb. Tóile awam sáb, alem sáb, moloi sáb bec kom ói giyé né? Awam sáb hoilé íbaye zodi dari thufi raikké de óile, jubba gat diyé de óile alem hoó no zaibo. Abar alem sáb dari thufi jubba asé, Kuranor elóm asé, amol nái, híbar nam alem. Ki sáb no? Moloi sáb no. Tóile dari thufi jubba yó asé, Islamor fucák. Abar óra hottú zai Kuranor elóm ó asé, óra hottú zai amol ó asé. Tóile íbare hoó zaibo de moloi sáb. Íbare ki sáb hoó zaibo ze? Moloi sáb. Ya forók ói giyói né? No mate. Forók ói giyói. Héen ódde óile ze honó kiyé zodi uggúa dari thufi matát di moloi sáb óiye de manúic, Ibáye zodi ekkán nathok gorér, íba zodi zenat dóra háiye, íba zodi thebelet hár, híbaye zodi zena gorédde deikkó, oboido ham gorédde deikkó, bidiyo ólor mazé zodi bibinno doronor dari ola de thufi olaye goijjé buli hoó, yíanoré tuli dóri tamam ulama, moloi sáb ól zedún asé beggúnoré target banadde óile, zara banaibó, zara bukzó hásot anibó, tarattún halak óite yían bade ar kessú no laibó. Moloi sáb, híbaré ki gora foribó? Alem sáb, íbaré ki gora foribó? Awam sáb, íbaré ki gora foribó? Ei ziníssán buzái di. Awam adde alem, tarár dormiyanor mazé forok. Alem moloi sáb, tarár dormiyanor mazé forok. Forokkánor dolil hísabe di onore. Allah Kuranot hoór, Sura Zumor, 9 nombor ayot. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah formadde, "Ó nobi, tuñí hoói do, alem adde zanoiya adde nozanoiya honodin borabor no. Zanoiya adde nozanoiya honodin borabor no." Yar age añára awam uggúa hoilam, alem uggúa hoilam. Awamottún amol nai, alemottún amol nai, Kuranor elóm man asé de, dari thufi jubba dini dhaiyottu asé, kintu awamottún asé, alemottún asé. Kintu awam adde alemor mazé forok ói giyé de, cúdu Kuranor elóm man asé de dur. Zane, nozane. Alem hoódde íbaye zane, amol nogoré. Awam hoódde íbaye nozane, otóba zaneyó, zanileyó, nozanileyó amol nogoré. Ítara dini dhaiyot mazé forok óilde, Allah hoódde tara dini zonor mazé forok ek dhoilla no. Hoddúr forok? Uba zane de hísabe, nozane de íbattún aró íbar dam asé. Híba zodi sorasori zena gorédde dekíleyó, híba zodi sorasori fáseki gorédde dekíleyó, híbar ekkán alok dam asé de, yían ekkán somman asé. Somman yían óile gorá foribó íbare. Abar ubar dhíkka no, amol ola uggúa asé de íbar dhíkka no. Elóm asé de yíanolla gorá foredde dur. Ela yó. Zibáttu elómo asé, dari thufi jubbaiyó asé, amoló asé, híbaré hoibó de moloi sáb, íba óilde Allahwala, híba óilde Allar woli. Kiyá? Allah Kuranot hoór, Sura Mujadala, 11 nombor ayot. Allah hoódde, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Zara niki ulama asé, Allahwala moloi sáb ól asé, elómo asé, amoló asé, tara óilde Allaré dhoora. Allar bonda ólor bútore Allaré dhoora de, zarattún elóm asé, Kuranir elóm, e elóm yían loi amol goré, ítara Allaré dhoora. Ítarar hañsé zai zai nozanoiya fathi zara asé, tarattú cíka foribó. Yíano Allaye di feçár. Sura Nahal, 43 nombor ayot, Allah hoór, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Ó la ta'lamun fathi, ó nozanoiya fathi, zo zo. Zara niki zanoiya asé, tarar dorbarot zai, cíki cíki amol goró goi. Alemor dorbarot Allaye di feçáiye de naki Moloi Sulaimane di feçár de? Allah di feçár de, za, cíkiyóre amol gor goi. Ela yó. Zara alem asé, tarar loi beyadofi gorá zaibo né? Ítararé izzot gorá foribó, kiyá íbattú ki asé de? Elóm asé de. Íba onottún aró ekkán dam beci. Elóm asé de yían. Abar ítararé dam diya foribó, foribó, dhahottún elómo asé, amoló asé. Héndilla ziba moloi sáb asé, sóhi moloi sáb, híbaré izzot gorón nan wajib. Izzot gorón nan ki ze? Wajib. Izzot gorón nan wajib de. Zaré niki izzot gorón nan wajib, endilla moloi sáb íbaré zodi honekiye galagali goré, íballa hásot bukzo raké, héen óile manúic íbar ki obosta óibo fúni so. Ekká gorí fúnai onore. Izzot gorón nan wajib, izzot goillé hoddúr bonibo, yían ekká hoi. Agottú yían céc gorí. Izzot gorá hoódde ziníssan ki? Ashábe Kahaf sinó né onora? Ashábe Kahaf no siniba? Suratul Kahaf, 15 nombor farat, uggúa sura Kahaf asé. Ashábe Kahaf, Ashábe Kahafor imandar ól, juwan juwan imandar uggúa dhai, zibáye baccaye but fuzar de héntun, Bút fuñza bad di, bút fuñzaibó de tálla, geñçit dóri dóri, baijja baijja bút fuñzar de tálla. Iman basaibálla gat kuri meçir tole zai bosobas goijjé goi, tarfore yó iman hefazot goijjé. Héen óile hín Allahwala né náki Allahwala no? Iman basaibálla gat kuri hémmikka góloi goi de, ítara imanwala no né? Allahwala no né? Ei ítarar fúañti uggúa kutta accíl, uggúa kuñur kutta accíl, íbare fara, ítarare fara dito, ítarar fúañti táito, tarare muhábbot goittó. Kuttaye zodi Allahwalare muhábbot goittó de yíanolla, kiyamotor moidanor mazé kuñur íbare, kitabot lekér, kuñur íbare kiyamotor din Allah pake manúicor cókol banai, Ashábe Kahf zen jonnotot zaibó, kuñur íba yó manúicor cókol boni jonnotot zaibó. Alhamdulillah. Uggúa kuñur manúicor cókol boni jonnotot zadde, karon ki? Cúdu Allahwalare muhábbot goijjé de tálla. Allahwalare muhábbot gora, tazim gora wajib. Tóile buzá zadde tazim, muhábbot, izzot yían goijjé de óile uggúa kuñur óileyo, nikristo manúic óileyo, héen óile manúic íbare uggúa kuñurore zodi manúicor cókol banai jonnot de, manúic ódde óile íbare keén goríbo fanlar? Íba jonnotot no zaibó, héen hoi faribá né honó? Elaiyó arekkán hotá onoré buzái di. Ashábe Kahf to gorí félaiyé. Eçé hottú kuñur íba manúic boni jonnotot giyé. Eçé hottú aiyó Musa alaihissalam Allahwala né? Musa alaihissalam Allahwala no? Musa alaihissalam Allahwala. Musa alaihissalamor birudde dua goijjé de Balaam bin Baur. Balaam bin Baur zibá asé, ítar dua bóle Allar hañsé beci kobul óito. Mustajabud dawa. Dua goríbar fúañre fúañre kobul ó de héndilla uggúa manúic Balaam bin Baur, héen ódde óile Allar woli no ódde íba yó. Allar woli ói baade yó, óra hottún Musa alaihissalam Allahwala, híbar birudde, híbar muhálefotor mazé dua goijjé de tálla, híbar loi biyadobi goijjé de tálla, gustakhi goijjé de tálla, Allah pake Balaam bin Baur manúic ói baade yó kiyamotor din uggúa kuñur banai jahannamot félaibo. Óra hottú Allahwalare muhábbot gorí kuñur manúic boni hoçé zar? Jonnotot zar. Eçé hottún uggúa Allar woli, zar dua geranti kobul ó, héndilla uggúa manúic Allahwalar loi muhálefoti goijjé de tálla, biyadobi goijjé de tálla, kuñur boni hoçé zar? Jahannamot zar. Manúic kuñur boni jahannamot zar goi, kuñur uggúa manúic boni hoçé zar goi? Jonnotot zar goi. Eddur bec kom ói zar goi diya. Accá, cóitanor hédun ebadot goríya pitibir mazé ar no uçíbo. Edun ebadot goríya. Kitabot ek koulot lekédde 6 lak cót bosór ebadot goijjé hone? Cóitane. Cóitan asmanor uore ebadot gorí gorí uiththé de. Ek tobkar mazé ekkán ekkán nam, ekkán ekkán nam. Ek tobka uiththé abed, zahed, acek, alem, zaite zaite sát tobka tai gorí. Fírista ólor uddá fonná foraiyé muallamul malaika. Fírista ólor uddá fonná foraiyé de óile cóitan zodi eto boro alem ói, edúkkun ebadot gorí baade yó, e cóitanor 6100 bosóror ebadot borbad giyói de, cúdu matro Adom alaihissalamore izzot no goré de yíanolla. Adom loiyóre biyadobi goijjé de no. Adom alaihissalamore cúdu ki no goré de? Izzot no goré de. Izzotor sójida wa no goré de, izzot no goré de yíanolla. Cúdu izzot no goré de yíanolla zodi eto bosóror ebadot borbad zagói. No maitto ze, edúkkun ebadot zodi borbad zagói, zagói zagói ekkuare jahannomi molon boni giyói, cúdu ki no goré de? Izzot tán no goré de Allahwalare. Endilla zodi borbad zagói fare de óile, aziya alem óggoi, íba zodi mustajabud dawa óggoi, íba dhoóñr háfeze Kuran óggoi, íba dhoóñr moloi sáb óggoi, am moloi sáb ziín asé, am Allahwala buzurgo, muhaddisine keram ziín asé, híinore zodi muhátob banaiyóre zodi biyadobi zodi social midiyat gorédde óile, endilla zara asé, hítarare Allah dile manúic banai jonnotot dibo de no nize? Hótom. Cóitanor gin uddá eto boro ebadot goríya cóitan, eto boro alem ói baade uddá, cúdu izzottán no goré de yíanolla zodi amol borbad zagói, uçé Balaam bin Baur mustajabud dawa ói baade yó zodi híbattún kumur goni jahannamot za foré, cúdu mattro Allah walar loi biyadofi gorár karone, aijja aññí edde one, engori zodi openly social media táire zodi biyadofi gorí de óile, e biyadofi goríbo de ítarar obosta hondilla óibo ekka gorí hísab gorí so. Allah taala añára beggúnore inottú hefazot formok. Accá, yián de izzot wajib hoiyé de. Ulamaye keramor izzot wajib. Kiyá? Ítarar ké izzot wajib ór, íbattú suk tinnúa niki, híba kiyólla eto dami ói giyói, híba to háñca beçinor fua uggúa moloi óiye de keén óiye? Nehi he. Moksód ki íbar izzot gorónor? Asolor mazé honó íba izzot ola de no. Híba asolor mazé Moloi Abdul Hacim adde, Moloi Zokoriya, ítara honó dami de no. Asolor mazé dami de, dami Kuran. Dami uá ki de? Kuran. Kuran zette íbar sinar bútore asé, Kuran zette íbaye foijjé, Kuran loi zette mille, hétte íbar dam en bari giyói, en bari giyói. Híbar rari beçir fua óileyo híbar dam Allar hañsé beci bari giyói, ekkuare Allar hás egena boni giyói. Endilla ói giyói de íba. Kuran no dami de, asole íba dami de no. Dolil hísabe onoráre aññí Kuran hádisottu no di. Ene onorá buzó de endilla uggúa mesal hísabe felo. Añárar somazor mazé, bollokor mazé honó uggúa maiyafuaye 10,000 thíkka, 20,000 thíkka uggúa zodi one shirt kine, ki kinne de ze? One shirt, 20,000 thíkka one shirt. Híba zodi dui dai bare fuadde, atikka batase zodi felai di felai de óile, íba zodi fuñçe fuñçe goijja fuainde uñre, toratori loi matát bazai, kualot bazai, izzot gorí, moloi sáb dhaki, faromor kura zorai, fatiya goraibo. En honó fol asé né? Asé bálla? Onor gattú rambas bazu fori giyé goi, híba zari zuri abbar hañdot lode né naki toratori sójida goró? No goró de no ni? Kiyá? Híbar eddúr dam nái. Oçá hottú abbar soya, mattro 20 thiañ di ekkán thaithong hór kini aní, holibare zodi one do, yíanor ekka zudam banai do, 20 thiañ di ek gos, 20 thiañ zudam banai di edden enne de, yían zodi Kuranot bera, Kuranot beraiyé de yían fonna foribar cót, telawot goribar cót, kuliyóre zodi ere, fuainde zodi yían loi sesai sesai kélat dóile, toratori loi matát baza, kualot baza, sinat baza, moloi sáb dhako, faromor Kurano, ar noile gozob faibo. Izzot bari giyé né? Uán 20,000 thíkka hór ói baade uddá dam nái. Cúdu zari zuri bazai ere de dur. Eçá hottún ekkán 20 thíkka hór, thaithong hór, yíanor dam eto bari giyé de, yían baijjé de Kuran loi, uán baijjé de Sokinabi adde Abul Husonor gaa loi. Sokinabir gaa zodi dami óito, 20 thíkka hór bazileyó, 20 thíkka hór yían dami ói zaito. 20,000 thíkka hór baijjé de uddá ki noór? Namate dami noór. Kiyá? Zar loi baijjé íba to dami noó. Kuran dami de tálla, ekkán 20 thíkka hór baijjibar, baribar, bazibar fore fore, yían uddá ki ói giyói? Dami ói giyói. Allahu Akbar. Accá, onorar eçé báttar rañdibar cót fundor tole di de yían ki? Eé? Fat. Yían cónnor né naki sañdir? Tottar. Yían tottar. Tottar fat yían zodi siñor rastát añdár mikká fori táile, añçi tañçi eber sommaze atikka zodi thengot baze, ujar tha, ette yíanoré loi baade bukot tukot bazai ador goré niki? Keén hoó? Jáñçar bari yían kaiyót añdáror maze fori roiyé, ujar thaile uma, en hoi ar uggúa mare. Uggúa maijjé maijjé ar uggúa mare. Binna fozoror maze házir óibottún lamadde Kuran foribálla riyal, yían gasór né naki istilor? Gasór. Yían lamaibar cót zodi fori zagói otóba thengot uran há, toratori loi bukot baza, sinat baza, ador goré. Toratori fatiya goráibolla dhore dhore, fatiya gorái féle dhore dhore, honó gozob faibo né buli hoó. Uán óiye de totta, riyalo totta, fundor tole de de yíano totta. Kintu nise fundor tole diyé de totta yían lati uggúa háiye háiye ar uggúa hár. Kiyá? Yíane to dami kella no, yían baijjé de Sokinabir fun loi. Oçá hottún baijjé de riyal yián totta, yiánor dam eto bari giyói kiyá, yián baijjé de Kuran loi. Tóile Kuran loi baijjé de jinis yián, dami loi baijjé de tolla yiáno ki ói giyói de? Ehón dekó de fotóttu añçi zar Moloi Abdul Hakim, añçi zar de Moloi Zokoriya, añçi zar de Moloi Abul Bocor. Asolor mazé ibá moloi sáb dekó de, sañda moloi mone goró de. No, ibá sailé afosor mazé uggúa zuta monnan. Yián riyal. Ere bútore ki, ibá loi ki baijjé? Kuran baijjé. Tóile baáttu dekó de moloi sáb ibá asóle moloi sáb no, yián óilde zutam. Bútore ki asé? Kuran asé. Abul Husen Kuran loi baijjé mottor, ere bútore zutam boinné ar. Hétte Kuranor ze dam, zutamor ó de hé dam boni giyói. Dekíte dekíte uddá endilla. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن۔ ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن۔ کردار میں، گفتار میں، حقیقت میں ہے قرآن۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ Fotóttu añçi zar goi de Moloi Abul Bocor, ene mone goró de ibá uggúa moloi sáb eri. Asolor mazé, hakikotor mazé Kuran. Ibá nize Kuran. یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ Hakikotor mazé ibá nize Kuran. Kari na ladde, telawot gorédde ene. Ibá Kuran forer fán ladde, ibár bútore Kuran, ibá nize Kuran. Allahu Akbar. Tóile Kuran dami de, Kuran loi baijjé de tolla, alem óile dami boni zagói. Ebar eçé hottú aiyó zodi amol ola ó, ibá to Allar woli. Amol ola óile to ibá Allar woli. Amol ola no de uddá, ibáre izzot gorón nan zoruri. Kiyá ibá Kuran loi baijjé de, ibár bútore Kuran asé. Híba loi, no zanoiya loi, Allah hoddé honodin borabor no, híbar uddá izzot diya foribó. Albatta, tou zodi onor loi personal zodi mamala táke, onor loi beimani goré, otoba onor loi ore fasiki goijjé, one sorasori zodi deikké de óile, cúdumatro ibáre ekzonore, ibár hassánore grina gorí faribá. Kiyá yián one zano de. Híballa bóli duniyar beggúnore zodi dóri ekkut tuli de hoó, manúic híballa ar halakiyotolla kessú no laibo, yiáne kafi. Allahu Akbar kabira. Tóile Allah wala zara asé, Kuran wala zara asé, hítara Allar hás óite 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 óite, dami óite óite, ekkuare Allar hás ekena boni zagói bóle. Ekena, ekena. Hondilla ekena de, hadisot hoór. Ibne Majah Corifor rewayot, 215 nombor hadis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ó duniyar ummot, tuáñrar bútore hodin, tuáñrar bútore hodin Allar ekena asé. Tuáñrar bútore hodin Allar ki asé bóle? Sáhaba ókkole fusár gorér, قيل من هم يا رسول الله؟ Ya Rosulallah, añárar bútore Allar ekena asé hodin hon? Fúañti fúañti Rosule hoódde, قال هم أهل القرآن. Tará óiye de Kuran wala, ítara óiye de Allar ekena. Ítara har ekena? Allar ekena. Allar ekenare Allaye muhábbot goré né? Duniya yiánor sorzominor uore Allah pake cúdu muhábbot goré de ek zat ulamaye keram. Allaye muhábbot goré, Allar ekena yó hás ó. Tarár loi zodi honíkiye biyadobi gustaki goré de óile, híbar hácor nocor hondilla óibo? Hondilla óibo de sombonde uggwá hádis buzai, yar fore one buzó de endilla ekkán mesal buzai. Age hádis fúno. Daromi Córifor rewayot, 254 nombor hádis. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغدوا عالما. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, jahannamottú basito mone hoódde óile tuáñttún sairgwá ofar, sairgwá ofar tuáñlla asé, zodi tuñí jahannamottú basito só. Jahannamottú basito só diri, tóile sairgwá ofar asé tuáñlla. Nombor 1, اغدوا عالما. Tóile foila cúrur mazé alem bono. Alem boni faródde óile tuáñlla jahannamottú basibar uggwá ofar asé. Alem bono goi, ofar íba. Yián boni nofarór, أو متعلما. Zodi alem boni no farodde óile, talibe elom bono, foróinna bono, ettiyó jahannamottú basiba. Yíano boni no farodde óile, أو مستمعا, otóba alem ulama ziín hoibó, e zuwa no kelas, e gan bazana no goris, e beforda no solis, e dóronor ziín ulamaye keram ókkole hoibó, híinore hom az hom fúni fúni manoinna bon. Alemor hotá dóroiya bon. Óile alem bon, noóile cíkoinna bon. Tin nombor ofaror mazé óile tarar hotá manoinna bon. Sair nomboror mazé hoódde أو محبا, otóba muhábbot goríya bon. Muhábbot goríya bon. Sairgúa ofar. Zodi sairgánor bútore zodi goli no farodde óile, ولا تكن الخامسة, fañs nomboror gán no boinno. Ho nomboror gua? Fañs nomboror gua. Fañs nomboror gua aijjó no ho. No hoite hoódde Rosule فتهلك. Fañs nomboror gua bonodde óile halak óibi, halak óibi. Fañs nomboror yían ki aijjó hoiyé né hono? No ho. Ze Arobir kaida mutabek ze hono ekkán sasti zodi age hoi fele, kosuri zodi fore ho, hétte yían kothin hotá. Zendilla niki eçé hoiyé. One fuare hoódde, sáf mari felaim. Keéngoillé? Yían ya hoór. Hoódde Sokina birot górot gile, uitaró górot gile, yían fore hoódde age sáf mari felaim, yían age hoi felaiyé. Kothin hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, sairgúa bono goi, fañs nomboror gua no boinno, halak óiba. Aijjó fañs nomboror yían no ho, ya hoór. أن الخامسة أن تبغض العلم وأهله. Fañs nomboror yían óilde alem ulamar loi bugzo raká. Alem ulama zara asé, Kuran wala zara asé, tarare loi kolobor mazé ekkán gírina raká, moloi bole sogor kuna di di sa, moloilla kolobor mazé ekkán gírina raká, muhábbot de nái de nái, zodi muhábbot no táileyó cúp táko, gírina no raikkó. Gírina raké dóile zodi halak óibo ho, en óile ze maincé gírina rakíle halak óibo hoiyé Rosule, e maincé zodi mukóttu esposto alemolla galagali neile, híbar obosta halak no ói táibo de né naki bec óibo de? Duniyait yó nái, akéroto nái. Rosule hoódde, kolobor mazé zodi cúdu bugzo rakíle halak óibi, hé, no dóile uánor hotá uddá de no óibo. Ela halak ówa hoódde jinis san, orka Allah taala muhábbot goré de alem ulama, toloba, itarare Allaye muhábbot goré de tolla, iín Allar egena de tolla, tarar loi beyadobi goille Allaye bordac no goré. Allama Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi e jinis san buzaibar agottún muhábbotor gán ekká gorí hoi. One sair nomboror ofar faiyó de boille cúdu honnán? No mate. Muhábbot tán. Alem boni no faro, forinna boni no faro, aleme hoódde yían funoinna boni no faro. Tini yían zoggói, moloir hotá no dóro deri. Hom az hom muhábbot goríya bono, sair nomboror gán bono. Muhábbot gorí faro dóile, hétte duniyait táite tuñí jonnotor tiket loi zai fariba. Gal maridde no dolil asé. Hozorot Asiya, dhoóñr nobir boun óni ze, itará no mate ar. Dhoóñr nobir bou niki? Íin né musolman? Dhoóñr uggúa kaferor bou, Ferounor bou. Kiyamotor din Allah pak Robbul Alomine jonnotor mazé Rosul loiyóre neká goráibo de Hozorot Asiya. Duniyair mazé sairgúa maiyafua, sára fitibir maiyafuaindóttun aró afzol. Héçe bútore Hozorot Asiya ekzon. Hóde eto boro uggúa dhoóñr kaferor bou ken Asiya, Asiya ken abar jonnoti, Rosul loi abar neká yó óibo hoór, jonnotor tiket loi giyé de duniyaittún Hozorot Asiya. Uggúa kaferor bou kene loi giyé, abar uggúa kaferor bou ken jonnoti, ín de Allar kéla. اہلِ لوط نبی ہو کافرہ، زوجۂ فرعون ہوئی طاہرہ، زادۂ آزر خلیل اللہ ہو، اور کنعان نوح کا گمراہ ہو۔ Nuh alaihissalamor fua Kenan, pegamboror fua kafer. Abar Azor kafer, kaferor fua pegambor Ibrahim. Lut alaihissalam pegamboror bou kafer. Abar Feroun boro kaferor bou mumen. Ín har kéla? Ín Allar kéla. Ín or mazé nozor di no fariba. Kaferor bou ken mumen en no óiyo. Ín Allaye kéla de ín. Uggúa rari miçir fua ken muhaddes. Abar uggwá dhoóñr muháddesor fua ken sontoras asé, ín Allaye banaiyé diya. Tóile héen dóile asóle ói, héndilla sontoras ói zaite ói zaite dhoóñr alemor fuaindór bútottu dó alemoré gail dedde asé. Eén buz no fadde hoóde mor baf alem óiyoré búl goijjé yá, yían buzadde baforé uddá gail dedde berai. Asé? Tahakik gorí soó, hámaka asé. Accá, tóile Asiyaye jonnotor tiket loi zanor karon lekédde mufassirin ekram ókkole. Karon, jonnotor tiket loi zanor karon ki? Musa alaihissalam zeéñtte halottú bái aiyér, sonduk zeéñtte átot loi, héeñtte Feroune morotfuain óile zoba gorí félar. Héen thaimor mazé Musa alaihissalamor sonduk bái aiccé de íba kúli, kúlor loi baade Asiyaye hoódde, fua íba zora no zaibo, añáttun fua íbare beci muhábbot lage. Íba muhábbot lage hoódde íba morotfua, íba aijjó poigambor óiye né? No, sámne zai poigambor óibo de, aijjó gura dudor zadu, híbare uddá zodi muhábbot goijjé, muhábbot lage en hoiyé de yíanolla, e Asiya íba jonnotor tiket loi giyé hoódde. Añára yó zodi ulamaye keram ólore, toloba ólore muhábbottán zodi dile gorí faridde óile, Hozorot Asiyar moto, aijjó íba de gura fua nobi óibo de hoóiyo no fare, ya zani fúni uggwá alemoré zodi muhábbot di faridde óile, tazim gorí faridde óile, héeñtte dami bointe bointe hoddúr bone jonnotor tiket loi zai fare. Allahu Akbar. Mor báiyain, alemor izzot hoddé ar heddúr. Tóile hálak óibo, Allahwala, ítararé loiyóre bazíle, ítarar loi beyadofi goillé, en hoddé onor bácat uggwá buzáiyum hoilam duwa. Allama Jalaluddin Rumi rahmatullahi alai, Maarife Masnawi, Allama Jalaluddine lekédde, rahmatullahi alai, uggwá dhoóñr dhái bóle zadde hoçé Turisot. Aññí ene kissá kaháni nohói, tarforeyó one buzíbolla hoóidde jinissán, Maarife Masnawi. Dhái guñça thiya zargói de Turisot, Turis zadde. Turis zadde thaimor mazé eçé bútore uggwá beci akol ola, beci demak ola, danai manúic. Íbaye sáñti ólore hoódde bóle, "Ó báiyain, tuáñra to beggún Turisot neelor, soforot neelor, saiyó, saiyó, húciyar, thiañ fucá zodi tuáñrattún hótom ói zagói, hána zodi hótom ói zagói, fata uta hái, meçi hái óile zindigi goijjó, eçé bútore hodin hátir sóo asé de, gura gura híinore nodóijjo." Akol ola óiye mana goijjé. Ítara zaiyóre ódode Turis beraite teraite nizor soro saman ziín loi giyíl beggún hótom ói zagói. Búk laiggé mottor dhái uggwáye no mani átir sóo zorai hái felaiyé. Hái luçi roiyé. Zará zanoiya uggwá beci akol ola accíl hoiddúa, híbar fúañti ar hozzone íbar hotá mainné. Íbar sáñti hozzon asé. Ítara hoódde, "Añára emmikká ze niçi táki goi. Ehón áti zeéñtte aibó, sóo zodi no dekédde óile, sásti ítarar fúañti añárálla yó aibó." Tóile ítarar loi alok ói táki buli hoói, ek sáide zai neçi roiyé. Ek sáidottú zaiyóre neçi roiyé. Uitará arek sáidot neçi roiyé. Ehón áti ni no aibó né? Aiccé. Aiyóre fúñcar. Fúñcar de kúcbo, nizor muhábbotor fut hái felaiyé de íbar kúcbo fane saá dua. Muhábbotor kúcbo, fade bóle muhábbotor kúcbo, Allahu Akbar. Hondilla kúcbo fade yián, Maarife Mosnawit lekér, Maarife Mosnawit lekér Allama Jalaluddin Rumi. Hondilla gorí lekér só. بوی رسوا کردم کراندیشه را، پیله داند بوی بچه خواهشه را. Nizor futor muhábbotor kúcbo hoddin, otometik, otometik fa za. Yíanor sombonde Nobi alaihissalame nize hoór, گفت پیغمبر که بر دست صبا، گفت پیغمبر که بر دست صبا، از یمن می‌آید دم بوی خدا. Nobi alaihissalam Mokkar zominot boi táki, sáhaba ólore hoódde, "Mor sáhabaye keram ól, aññí Yomon decottún añáre muhábbot goré de, añár muhábbotor kúcbu aiyér." Yomon decottú kúcbu aiyér de íba har? Wais Koroni, zibáye Rosulore muhábbot goré, Rosulor hañsé aái no farer, Yomon decottú aiyóre muhábbot goré de, muhábbotor kúcbu zodi Mokkar zominot foóñse, muhábbotor kúcbu yían hámaka fuar gán no faibo? Fuñore átai lof faiyé, uitará háiye de ítarare. Foóila cúrur mazé nahá de ítarare fúñcai, ótfaye tará nahá. Zará háiye tarare fúñcai bade ótfaye rar, hítarare ódor mazé añsári añsári beggúnore hótom gorí felaiyé. Céc, beggúnore tak gorí, beggúnore céc gorí felaiyé. Ó zará nahá, tarare fiçot loi, ítarar somaz elaka ziyán asé, yíanor mazé gola diyé goi, gola diyé yíanot. Ehón áñtir báca óilde, e turist ola, tuáñra zodi añáre loi goittá bóli, añáre loi biyadofi goittá bóli, añáre loi zodi goittá bóli, añáre zodi tokolif ditá bóli, híin añí bordac gorítam. Kintu añáre dibe de zagar mazé añí muhábbot gorí de añár sontan, añár fua, añár atisso, añár so, híbare zeéñtte tuáñra tokolif diyó, híbare zeéñtte zorai hábalaiyó, héeñtte ar añí bordac goittám no. Thík todruf Marefe Mosnowi mazé e góthona yían tulí dóri e hékmot tán buzár. Ulamaye keram ólore muhábbot goré de hone? Allah hoódde, bonda, tottú zodi zedún naformani gorór, zuwa kelor, gaza hór, mod hór, nica hór, zeduggún naformani gorór, ín beggún añár loi goródde, híinore añí bordac gorír. Añí tore gozob di mari nofeláir, añí tore thaçal felai mari nofeláir. Binna fozoror mazé uçí nasta háibar cómot mazé golar mazé atki nozar goi. Kintu ín añár loi goródde tálla añí bordac gorír de. Añár ulamaye keram ól ziín asé, Allah wala ól, íinore añí muhábbot gorí. Zodi tui tarár loi honó biyadofi goijjós de óile, zaráre añí muhábbot gorí, taráre biyadofi goillé, tarár loi yían añí bordac goittám no. Bordac goittám no. Toi keén goijjúm? Hálak gorí felaiyúm. Bordac goittám no buli hoi ekkuare elan gorí der. Uggwá hádisot, Buhári Córifor rewayot, 6502 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honókiye Allah wala, Allah muhábbot goré de ulamaye keramor loi, ze honókiye mukhalefoti, biyadobi, gustakhi, bugzo hasod dilor mazé uddá raké de óile, Allar fokkottún elan de, فقد آذنته بالحرب. E manúic íbaye endilla goijjé de no, Allar loiyóre zuddó goríbolla elan gorí de. Allaye elan gorí de, hé bonda, tui añár Allah wala ziín asé, ulamaye keram, tarár loi biyadobi goijjós de no, tor loiyóre añí zuddó gorár elan gorílam. Allar loiyóre zuddó gorí faribó de endilla honikka asé né fitibit? Tóile ze niki ulamaye keram loi biyadobi laimmé, buzá zadde te Allar loi zuddó goittó sar, faribó né honódin? Sombob uddá no. Sombob uddá no. Hálak óite dur óile ói zaiboi, kafi ar no laibo. Mone mone ziyán bugzo táibo, hásot, cúdu yiánolla hálak óibo hoódde. Biyadobana hórkat goilé de ar nái. Zará galagali goríbo, zará bugzo goríbo, hítara ki Hozorot Abu Bokkoror moto né? Mato na. Hozorot Umoror moto né? No. Saite taite uggwá nurani cokol baade musolmanor cokol uddá nái. Nái, endilla nái. Musolmanor cokol uddá nái. Hoódde huzur, aleme alemore gail dile, aleme alemore gail dile keén óibo? Mustajabud dawa Bolam bin Baur, Allar woli. Híbaye zeéñtte Musa alaihissalamor birudde dua goijjé, híbattún ki boni jahannamot za forer? Tóile uggwá Allar woli ói baade uddá Allah walar mukhalefoti goijjé mottor jahannamot za forer. Mutamuti hoódde uggwá dhoóñr háfez safe goillé ká, háfez saf hoódde íba to asóle awam saf, híbaye mukosto foré, one sai sai foró. Kintu íbaye zeén, one zeén uzur mosola, gusolor mosola, uzur foros sairgán, gusolor foros tinnán, one zeddúr zano, heddúr íbaye zane. Eddúr zane de. Kintu gusolor foros tinnán ká, yián karon no zane. Kiyá, íba to alem no. Cúdu Kuran no hefzo goijjé, one loi háfez loi bec kom ki? Cúdu mattro ki mukosto foriyar de, mukosto fori no zane, eddúr bec kom de. Ódode awam. Hé noile uggwá háfez ho, uggwá awam ho, uggwá alem ho, hono kiye zodi Allah wala ólore, am babe muhaddisine keram ólore tuli dóri zodi lañcito, beizzoti, gustakhana alfaz zodi estemal goródde óile, híbattu hálak óibolla duniyaittúno, akérotottúno, yíane kafi, ar kessú no laibo. Mone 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 goré, Hóde aññí zodi fólonare gail di faillé, fólonar sombonde aññí hotá hoi faillé, añáre duniyair koume saport goríbo, añáre selút goríbo, ba azi fólonaye ki hotá hoiyé dehón nen hoibó, en tháre de. Asóle nizor izzottán nize homi zar, nizoré nize no zine de, no zane de. Asóle hoói no fare de, hoói no fare de, yían uddúa hoói no fare. کس که نداند و نداند که نداند، در جهل مرکب ابدالدهر بماند. No zane de íte hoói no fare de, yíattún aró bekuf duniyait ar honikiyá nái. Astagfirullah. Allah ínottún añára beggúnore hefazot formok. Tóile duniyaittún hálak óibolla, akérotor mazé zaiyóre dóngco óibolla, cúde eddúre kafi, ulamaye keram ólor mukálefot óilla mile eddúre kafi. Kiyá? Ítarare keéngorí izzot gorá foré, galagali hoódde yían etto boro hotá noó falla, etto boro hotá de noó. Sadaron uggúa musolmanore musolmanore gali don foijjonto fáseki. Fáseki am yían. Hondilla hádis corifot asé. Buhárir rewayot, 48 nombor hádis. E hádisot hoór, سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Musolmanore musolmanore gali donnán uddúa fáseki. Eén uddúa óile musolmanore musolman uddúa di no fare de óile alemore di faribó né? Hoó na ze? Ekkuare céc. Hóde gail dile bou talak ói zagói hoódde, mosola yían foriskar gorí diyó onore. Uggúa fotuwar kitabor mazé mosola ibarottán asé, من شتم عالما بغير سبب ظاهر فتطلق امرأته. Bála gorí buijjó. Ze honó uggúa alemore zahér bahér faseki guná, kobira guná gorédde, héndilla uggúa alemore no dekí baade, uggúa moloi sábe héndilla gorédde nái, goijjé de yó nái, héndilla uggúa moloi sábore one zodi galagali goródde óile, فتطلق امرأته, híbar bou notun gorí biya gorá foribó, talak ói zaibói. Kiyá sorasori zaré gail der híbaye faseki ham goijjé de héndilla honó dolil nái, zahér bahér nái. Maincóttu fúnile uddúa no óibo, esposto zahér bahér deká foribó íbaye kobira guná gorédde yían. Zodi kobira guná zahér bahér goré, dekédde óile hétte íbare galagali goillé, musolmanore musolmane galagali goillé héddur guná óibo de, bou to talak no óibo. Bou talak ói zaibói hoótte, zeéñtte niki uggúa alem, Allahwala, híbar loi zodi biyadobi goródde óile, hámaka zahér bahér guná gorédde no dekí, galagali goródde óile, bou talak ói zaibói, notun gorí abar neka gorá foribó. Buijjó né ze? Ela yó. Edúkkun lak lak Rohingya manúic asé. Tel óiye de uá, ekka ekka bol óiye de. Hóde aññí Allah dile bout duré agi goi, iín añáre honíkiye lot faito no. Aññí ekka femas ói fari né sai. Zehón duré agi goi, ekka ekka sorof óiye, thiañ fucá yó ekka ekka óiye, duniyai ekka ekka siner fán fán lagedde. Fokór agi óiye de ekkuare. Gumra óite óite eddúr ói giyé de ekkuare alem ulamar uore galagali gorá cúru. Héen ódde óile e zará goré gustahana, edúkkun Rohingyar bútore lak lak kuthi kuthi manúicor bútore uggúa ekzone zodi dui tin zon, sair fañs zon zodi neeliyóre zodi social midiyar mazé zodi endilla biyadobana horkat zodi gorí faredde óile, edúkkune no gorér, hozzone gorón mani ítarar gán buzá zadde hondilla, yíanolla onor ekkán hotá buzái diyé onor dhíkka gorí. Imam Azam ki Ilhami Jawabat uggúa kitab asé. Imam Azamor kitab. Íbar mazé Imam Abu Hanifa rahimahullah, íba añárar imam sáb. E añárar imam Ahnafor, Ahnaf zibá asé, Imam Abu Hanifa zibá asé, e híbaye leikké de uggúa kitab, íbar mazé lekédde, muridor loiyóre fúañti dhaiti eddin soforot neille de thaimot. Hotór mazé bóle, fuain hodin keladula gorér. Héntun hotát gorí atikká bol foijjé goi de Imam Abu Hanifar muúntun, Imam Azamor muúntun, fúañti cágirit murid asé uá. Imam Abu Hanifa rahmatullah alai tíai táki toóñca sai roiyé, honikiye bol ibálla aiyé né. Uitará yó beggún kelattún toddo ói tíai giyói, honikiyóttu eén ekkán cáhos nái, Imam Abu Hanifa sáfor muúntun bol loi zaibói, eén honó cáhos nái. Hotát gorí ekzon urha bolar nan duñri neeli bóle bol loi giyói. Imam Abu Hanifa rahmatullah alai nizor murid ólore, nizor cágirid ólore hoódde bóle, "Ó añár murid ól, cágirid ól, talac gorí só, zibáye niki duñri ai bol loi zai faijjé, hítar zonmo thík nái, hítar baf thík nái, tuáñra tahakik gorí só." Itará tahakik gorí saádde, ó dode asóle ítar baf thík nái. Keéngorí hoi faijjé? Cúdu hoi faijjé de ekkán karone, ítar zodi zonmo thík óito, ítar zodi borabor torbiyot thík óito, aziya hodin Allahwala ulamaye keram, hítarar muntu ai ekkú duñre bol loi zaigói no faitto. Edúkkune to saái táki faijjé, ítara zafán sói gorí dai faijjé. Íte kiyólla bordac gorí no farer, muntu zai beyadobi gorá forer, buza zadde ítattu zonmo thík nái. Tuáñra só tahakik gorí só, ítar torbiyot diya thík no. Tahakik gorí sadde. Hóde huzur, yián de Imam Abu Hanifar hotá. Íba hon Imam Abu Hanifa? Zibáye uzur fanittún zorer din kiyór guná hoi fare? Eto boro Allar woli. Héen óile íbar hotá yián cóñço óibo náki dhoór óibo? Allahu Akbar. Etolla beyadobi horkot ín no goré fán, añárar fuainndóre yó hálak óito mone hoódde óile cúdu eddúre kafi. Uggúa ayat asé. Hozorot Abu Bakkar ar Umoror nam dóijjilam de, taráttun aró boro óibo de né tará eén hoiyé de, e sombonde uggúa ayat asé. Sura Hujurat, 2 nombor ayat. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. E ayator matahátot guñça lamba ayat. E ayattu asóle nazel óiye de Hozorot Abu Bakkar ar de Umoror cánor mazé. Aqra bin Habes, íba uggúa lidar banaibólla íbare Hozorot Abu Bakkar rodiyallahu anhu, íbaye hoódde Aqra bin Habesore lidar bano nobir mojlisot. Hozorot Umore hoódde na, Aqra bin Habesore bana no zaibo, arezzon bano. Tóile ehón muhálef ói giyói Hozorot Abu Bakkar loi Umor loi. Hozorot Abu Bakkore banaito saádde Aqra bin Habesore, óra hottún Hozorot Umore banaito saádde arezzonore. Tarár afosor mazé ki ói giyói? Muhálef ói giyói, mukabela ói giyói. Afosor mazé matamatir mazé awaz boro ói giyói. Awaz boro ói giyói de yián, nobir muúntu barabari gorédde yiánot, náki nobir loi barabari gorédde? Nobir muúntu barabari gorédde. Yián beyadobi ói zargói de. Allah taala ayat nazel gorí de hoódde, يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. Ó mumin, saiyó tuáñrar awazoré nobir muúntun, nobir uottún tuáñrar awazoré dhoóñr no goijjó. Ki buzá zar? Nobir loi matedde no, tará tará afosor mazé matedde nobir muúntun. Tóile yián ekkán zodi beyadobi ói zagói, nobir loi sorasori mukabela gorédde óile yián beyadobi óibo na adobi óibo? Yián aró hótornak no óibo né? E ayat íbar matahátot cúdu íba nobir belat ar de sáhabar belat no, añárar belat hondilla? Fuainde maa bafor muúntun barabari di baiye baiye dhoóñr dhoóñr gorí awaz di mata no zaibo. Cágird óle ustador muúntun barabari di dhoóñr dhoóñr mata no zaibo. Somazor pablik zara asé tará mazi, hed mazi, sordar tarár uottún otoba tarár muúntun barabari diya no zaibo. Dile beyadobi. Ayat íba cúdu nobir cánot no, eçé yó ana foribó. Ze maiyafua, maiyafua morotfuar muúntun, zamair muúntun, gustahana, biyadofana, dhoóñr zamaittún aró awaz di no faribó. Dedde óile beyadobi. Tó huzur, beyadobi goillé ki óibo? Abar ayator mazé hále arekkán asé, ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. Endilla yó hono hotá no hoiba ya, muúntu de barabari no diba. Abar endilla yó no hoiba, muúntu muúntu ekzon loi ekzon tuáñra tuáñra bonduye bonduye hotá hoó de, endilla uddá no matiba. Zendilla niki, one hoódde, "Ei, hailla hoçé gili uçó?" Añára añára hoóide fuaijja fuaijja ya. Afosor mazé añára zendilla hotá hoi, endilla hotá ín boro ólor loi hoó no zaibo. Ayat íbat hoódde, ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. Tuáñra ekzon arekzon loi zebabe hotá hoó, endilla hotá hín nobir loi sáhabaye keram hoi no faribó. Fuainde maa bafor loi hoi no faribó, cágirde ustad loi hoi no faribó, awame alem loi hoi no faribó, bouwe zamair loi hoi no faribó. Ayat íba eçé fit óibo. Hondilla íba? Ei, tui uçá hailla bazarot no zos? Eén hoi mottor ui tui juab de de. Te beça no zai beça. Dini yiánor juab, ek dhoilla no sowalar de juab. Afosor mazé ek dhoilla awaz loi, dhoóñre cóñçor loi, awame alem loi, pablike lidar loi, fuainde maa baf loi, endilla borabor borabor awaz ek dhoilla loi hoó no zaibo. Muúntu de dhoóñr gorí awaz no dibo hoiyé foila. Ya arbar hoódde tuáñrar afosor mazé endilla hotá hoó, endilla hoó no zaibo. Toi zodi hoilé keén óibo? Zodi hoilé keén óibo yián hoór, أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Zodi endilla biyadobi hórkat gorédde óile, muúntun barabari dedde óile, alemor muúntun awamor awaz dhoóñr ódde óile, héeñtte Allah hoódde amol ziín goijjó híin beggún borbad ói zaibói. Ó iman hoddín lal ne hala, nele ne gole en hoil diwa. Keéngorí siníbo amol zargói de híin, borbad zargói de híin, amol keéngorí hoói faribó, ya hoó sai amol dargót tára né ki nele de hoói faittá. Allah hoódde amol borbad zaibói. Amol borbad zonor tofsir lekér. Hondilla borbad? Endilla biyadob manúic íbattún amol borbad zon mani samne híbattún bala ham goríbar toufik noóibo. Zibáttun bala ham goríbar toufik noóibo, híba iman sára moribo, moille baade kuñciyal uddá zona zana foribo. وأنتم لا تشعرون, hoói uddá no faribá. Tóile buzá zadde, amol borbad zagói de híin dargót tára noó, iman dargót tárar moto noó, hoói uddá no fare zagói de yián. Amolor karone. Etolla, e ziyán iman hoór, amol borbad za de iman, iman háraile na, beiman óile na, amol borbad za, yiánolla ká amol borbad zaito, en hoói sual aiyé de íbar juab diyé de, amol borbad zon mani samne íbattú bala ham goríbar toufik noóibo. Yián tofsir. Iman hára óile na amol borbad zagói. Yián de iman hára de ettór guná noó. Tóile buzá zadde iman háraile amol borbad za de, yián eto boro guná, ulumar loi beyadobi gorá. Dairek amol borbad zagói de héndilla, ziyán iman báñgi zailói amol borbad zagói de héttor ekkán guná beyadobi goillé ó. Añár hotá ki buzá faijjí né ze? Tóile endilla óile añárattún ulamaye keram zará asé, somazot zará asé, hé, añárar koumor bútottún zedún muhaddisine keram asé, ulama toloba in beggúnoré muhábbot gorónnan lazem, tazim gorónnan wajib. Gorídde óile jonnotor tiket, gorídde óile hámaka añárar dam baribó. Kiyá, ítarar loi basíle añárar dam no baribó né? Ítararé Allaye muhábbot goré de óile, ítararé muhábbot goré de, ítararé hone muhábbot goríbo? Allaye muhábbot goríbo. Abar otirokto muhábbot goillé yó muckil. Zaré beci muhábbot goré, íbattú musibotot fora foré. Hámaka musibotot fora foré. Añárar Mufti Umar Rohmani, sára kemfot thiaye beci muhábbot gorédde manúiccúare, yíanor karone íbattú hoctot fora forer. Bout zone hoto dhila, social mediar no dehóne bout dhila hoódde. Asóle amel manúic ólor bútore alhamdulillah añár nozorot baijjé de íba ekzon. Beci amel. Uggúa koumor mufti, híbare zodi añára aziya endilla, endilla, bout dhila gorí zodi banai, híbar hotáganoré zodi bibinno dóronor sázai gorídde óile beyadofi no óibo ze? Hámaka beyadofi óibo né? Héndilla uggúa alem, añárar koumottún abbar uggúa nosíha goróiya tulóiya, añárattún faine no fai uddú acá nai. Héndilla uggúa alemoré añára aziya bazi giyói, ódode héndilla uggúa alemor fisíyo lagi giyói. Beci muhábbot goré de ítarar fisone musibot aiyé, onora hotá yián hoitó saidde. آزمائش ہے نشان بندگان محترم، جانچ ہوتی ہے اسی کی جس پہ ہوتا ہے کرم۔ Musibot ubálla aiyé, zibáre niki Allaye muhábbot goré. Manúice beggúne gali ubáre de, zibáre niki Allaye muhábbot goré, yían mani kobul óiye de yíanor alamot. Kintu manúic apna zagat bála ódde óile, zodi íba hóraf de, tóile gail dedde óile, yíano kobul óibo de alamot niki? No. Yían kobul ónor alamot no, yían sázar alamot. Tóile muhábbot abar bec gorí félaiye de tálla musibotot fora forer de endilla ekkán wajá asé. Yusuf alaihissalamoré sinó né onora? Fúinno deri. Sura Yusuf Kuranor mazé asé. Yusuf alaihissalam beci cúndor no ni? Beci cúndor cúndor. Yakub alaihissalame Yusufor bafe muhábbot beci deháiye de fuaindor bútottún. Bafor muhábbot beci goijjé de bafe yíanolla Yusuf alaihissalamortún kuwat fora foijjé. Muhábbot bec gorí félaiye de tálla. Ela fuye muhábbot gorár karone surot baza foijjé. Surot baza foijjé de, bel surot bazaiye de, fuye beci muhábbot deháiye de tálla, fur górot loi zai faler goi dibo. Yabbar fora foijjé, Zuleháye bec muhábbot goijjé dé tálla, ziyólot gola foijjé. Tóile bec muhábbot goillé yó kiyót fora foré? Musibotot fora foré, zulumot fora foré. Yián ze niki mani loi, yián Allar fokkóttu ódde en hoi mani loibó, yián buzá zaibó de íballa guná maf goríbolla aiccé de, alhamdulillah. Zodi mani no lo, mosolan, onottú biyaram óiye, one zodi en hoó, Allaye añáre faiyé de né? Nauzubillah, e dóronor zodi one hoó, añár górot ken sob somoi gozob, en hoi zodi one uh ah goró, mani no lo, héen óile yián onor sástilla aiccé de, yián guná maf goittó aiccé de no, munafek de tálla aiccé de. Zodi one en hoó, yián Allar fokkóttu aiccé de, yián Allar rohomot, añáre Allaye meherbani gorí diyé de, en hoi zodi one mani loi faró de óile, hétte one óiba de mumin, onor zin guná asé, guná maf goríbolla aiccé de. Musibot yián tóile aiccé de kiyólla hoiyúm etúnot? Guná maf goríbolla. Yián guná maf goittó aiccé de musibot yián. Etolla añárar ulamaye keram ólor bútore zeduggún muhaddisin ól bortoman asé, añára inor izzot goríyum, ulamaye keram ólore kodor goríyum, inor biyadofittún dure tákiyum. Zodi biyadofi malami de óile añára duniyait hálak óiyum, akératot hálak óiyum. Hone goríbo de hálak? Maincé no, laçíye no. Hone goríbo de? Allaye goríbo de. Kiyá? Allaye taráre ki goré? Muhábbot goré. Muhábbot goré de tálla. Te tálla mor báiyain, zaráttun musibot aibó, musibot ola maincór hañsé dua bec gorí saiba. Biyaraimma asé de, biyaraimma, biyaraimmattú dua saitó za foré de, biyaraimmaré háito za foré de no. Hadisot asé. Ibne Majah Corifor rewayat. 1441 nombor hadis. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت على مريض فمره أن يدعو لك. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñra zodi hono ma biyaraimmaré zodi tuáñra saitó zo, hétte saitó gile itarare hoiba de, añár lá ekká bái dua goijjó. Hattú saitó hoiyé de dua? Biyaraimmattú. Kiyá? فإن دعاءه كدعاء الملائكة. E biyaraimmar dua hoddé yián, fírista zeén dua goré, fíristar duar moto. Biyaraimmar dua loi, fíristar dua loi ek dhoilla, hono forok nai. One biyaraimmattú dua saitó giyó de no, bolke one uggwá fíristattún ki saitó giyó de? Dua saitó giyó de. Tóile biyaraimma hoddé íbar hañsé zaiyóre biyaraimmaye dua saibó de no, biyaraimmattú dua saitó za foribó de. Yián mani buzá zadde musibot zada zará asé, taráre Allaye muhábbot goré, taráttu ki saiyum añára? Dua saiyum. E añárar eçe biyaraimma siyaraimma óile, moi morok bazi fukkuilla uggwá ekká mori zogói. Talac uddá no gorí. Hukukul muslimin uggwá bohós asé añár. Íba dóille añáttu aró lamba ói zaibói. Añí e bohós íba no gorír. Tarfore yían to onoré uggwá hadis boyan gorí de biyaraimmar sombonde. Biyaraimma zodi ódde óile talac gorí gorí saiba goi. Héçe zaibolla onottún pran dud no laibo, nasta no laibo. Héçe zaite one cúdu matro zubanor mazé dua loi zaiba. Hadis só fúnai. Tirmizi Corifor rewayat, 2083 nombor hadis. Ín añár moksod no ze ín añí zar goi di. Onorar samne hún hún añí zar goi di. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد مسلم يعود مريضا. Ze hono uggwá musolman bandaye uggwá zodi biyaraimmare saito za, biyaraimmare saito giyé de íbaye, فيقول سبع مرات. Biyaraimmare saito giyé de íbaye zodi sátbar dua foré, hobar? Sátbar. Ken hoi? Sátbar zodi en hoi foré, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Tinnán, mana tinnán or. Añára hoi fúañti fúañti, أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Hobar ze? Tinnúa lofzó, tinbar tin dhek gorí. Hobar foitté hoiyé de? Sátbar. Honókiye zodi sátbar foredde óile, فقد عفي. Yián honó abar duar juz no, ibá hádisor juz. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, sátbar zodi duar montu foré, biyaraimmar montu foré, Allah pake tuáñr sátbar dua inore sátto dhífottún aró bec banai, Allah pake ibáre cefa gorí dibo. Héçe arekkán lofzó táigiyoi hádisor mazé. Íba óilde, "لم يحضر أجله." Manúic íbattú zodi mootor fáisala no ódde óile, eddur lac biyaraimma ódde óile uddá, onor sátbar dua loiyóre Allaye íbare cefa gorí dibo, hoó de alhamdulillah. Héen ódde óile biyaram sára, mani moot sára, ze honó biyaram ódde óile cefa gorí didde óile, añára tóile fran dut loi zaiyum de, náki dua foijjum boi de? Dua foijjum boi de. Ar biyaraimma saitó zade ítara de kura sára no aiyé Allah dile. Mani kura zoór afán tái zaibo, hámaka kura héti giyé banai. Zai, sáhator gaththí taththí loi giyé uá dhoóñr. Ar giyé giyé zai mottor, neçat zette diyé, dam gorí hoó de, "Ó bú, kendila biyaraimma de no base." En hoilé one de saitó giyé de, nokkor mari felaitó giyé de. Ítattún foran aiyér de zadde, yián uddá céc ói zaiboi. One zodi biyaraimma íbare fena neledde dekíle uddá, onottú hoó foribó de, ó bái, iín honó biyaram uddá no. Añár góror dhak uggúa mori giyói de none, héntu uddá uçí giyói de none, tuñí to híbattún aró bout gom asó. Asóle endilla uggúa banai hoó foredde onottún, íbare hímmot diya foredde. Héen ódde óile one uggúa dhíp boille zeddur faida óito, yáttun aró beci óibo. Toi fusár goríba, iín adob. Biyaraimma saitó zar adob. Zaiyóre zodi one hoó, "Wa, dabai tabai hattú gorór, cikissá tikissá hattú gorór," en hoilé, híbaye uggúa feti dhaktor dahá diyé, onorár farar Abul Huson. Feti dhaktor uggúa dahá diyé. En ódde óile uddá one zodi en hoó, íbare sinó, mari féle de híbaye. Mani dabai mare de, iín mari féle de fúañti fúañti, en óile uddá. Onottú hoó foribó de, ó bái, manúic beci gom, íbare cikissá loi, bout manúic tuáñttún aró kothin biyaraimma bála ói giyói, sinta no goijjó, loiyó de iín hoó, bála cikissá gorór, goró, híbattú zodi cefa no faile, arekká dhoóñr mikká zaiyó. Íbare zodi en hoó, "Ó bazi, ítattú gorór de céc, céc, tui mori giyói goi." En hoilé ítar biyaramottú uçíbo né? No uçíbo. Biyaraimma saitó zar adobor bútore iín asé. Zai baade one zodi biínna loti zai, házinna fán zodi boi táko. Íbattú matá hoñrar, théng sissiyar, bou aái sibi dibo. Matá yó thonthonár, yó dóri íba zaiyóre boi táikke. En ódde óile biyaraimmaré tokolif dito giyé de, náki cánti dito giyé de? Saitó giyó, biyaraimmar dhake boi no táikko, saiyó, saiyó, aái zogói. Hotát gorí aái zagói foribó. Kiyá? Híbar hédmotolla ze manúic aibár asé, iín aái no faribó. Iín óilde nezam, niyom. Hoó de huzur, saitó zaile sóab asé né? Sóab fán asé de, yíanor uggúa hádis boyan gorí tóile. Tirmizi Córifor rewayot, 2008 nombor hádis. 2008. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله. Ze honókiye zodi uggúa biyaraimmare biyaram forici goittó za, biyaraimmare saitó za, cúdu yían no, abar hoó de, أو زار أخا له في الله. Ar ze honókiye zodi uggúa mumin báiyolloi Allar waste saitó giyé de óile, uggúa mumin báiyore saitó giyé de har waste? Saudi Arobottún onorár farar uggúa manúic Saudi Arobottú aiccé de, híbare one saitó giyé de Allar waste no, hoó de mosolla tosolla ainné né ekká saigói. Yíanolla zaile no, one zodi cúdu Allar waste saitó giyó de óile, hétte نادى مناد, dhak doiya fírista ólor bútottún dhak de de bóle, أن طبت وطاب ممشاك. Dónnobad, dónnobad. Tui añçi añçi biyaraimma saitó giyódde, mumin báiyolloi Allar waste dola óito giyódde, yíanor mazé tolla dónnobad. Welcome. Hone hoó de? Fírista óle abar hoó de, وتبوأت من الجنة منزلا. Tui ekkán biyaraimma saitó zai, jonnotor mazé ekkán thikana toiyar gorí loiyós. Biyaraimma saitó gile thikana ekkán toiyar gorí loiyó hoó de. Elaiyó, hoó de eddúr niki ar asé né, ar uggúa hádis boyan gorí tóile sóabolla. Tirmizi Córifor rewayot de, 909, 969 nombor hádis. فقال علي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Ali rodiyallahu anhu formadde, añí Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, fúinni de. Keén hoiyé? ما من مسلم يعود مريضا. Ze honó uggúa manúice, ze honó uggúa bondaye, zodi uggúa biyaraimmare saitó za, غدوة, zodi honó uggúa biyaraimmare zodi biínna saitó za, إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي. E manúic íballa, zibáye saitó giyé binna belat, híballa 70,000 foristaye tar foddin, e dinor házinna foijjonto foristaye rohomotor dua goríbo. Hone goríbo de? Foristaye rohomotor dua goríbo de, 1000 no, 70,000. Héen dóilla yián cóñço né dhoóñr? Iín óilde musolmanor hók. Endilla uggúa musolman, endilla uggúa mumen, mumenor izzot Allar hañsé hoddúr só. Mumen cúdu ene sadaron mumenor izzot zodi Allar hañsé eddúr táke, Allar hañsé alemor izzot hoddúr táibo? Báfi só na ela. Ela aiyó, tui binna házinna gile, وإن كان عشية، وإذا عاد عشيه. Zodi biyaraimmáre saitó giyé de házinna, en dóile, إلا 70,000 ملك، إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح. Házinna zodi saitó zar dóile, sára rait tar foddin binna foijjonto 70,000 foristaye manúic íballa rohomotor dua goríbo. Allahu Akbar. Ar ekkán hoói diyé, yián ekkán ebbe las. وكان خريفا في الجنة. Manúic íballa jonnotot uggúa bóle bagan toiyar ó, alhamdulillah. Tóile biyaraimma óile somazot, híba zodi fuk kuilla ók, fosín kuilla ók, ze kuilla ók goi, mone hoilé fet kuilla ók goi, saitó zai faijjum né incállah? Barabari no diyó na bazi. Mumen mumenor bái, afosor mazé mili zaigói. Añára beggún hás gorí, Ruáingga ulamaye keram, Ruáingga mastor ól, Ruáingga awam hoó, honó forok sára zodi añára beggún ekottirito ói zargói de óile, duniyaiye añáráre tomacá sar, añára ehón ektelaf ói táikki, añárar ettefakiyot dekí añáráre kafer ólor dóre dhoraibó. Añárar ettefakiyot dekí. Añárar ettefakiyot no dekíle ze kaferottú añáráre dhora foittó, e kaferor dilottún añárar dhorgán aró uzan neeli zaibói. Kafer óle dhora de musolmanoré tarár ettefaki dekíle. Ettefaki no dekíle honódin tará no dhoraibó. Ek ayator mazé hoór, Sura Ahzab, Sura Anfal, Ahzab no, Sura Anfalor 46 nombor ayat, e ayator mazé Allah hoór, أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. E duniyar manúic, Allar etaat goró, Rosulor etaat goró. Allaré mano, Rosuloré mano. Mani baade, ولا تنازعوا. Hoijja no diyó, hoijja no diyó. Hoijja no diyó. Hoijja no diyó. Zodi hoijja dile, keén óibo? ولا تنازعوا فتفشلوا. Hoijja dódde óile afosor mazé tuáñrar himmot ziyán asé yían hárái félaiba. Bahaduri hárái félaiba. وتذهب ريحكم, tuáñrar himmot háraibá, háraibá. Oçá hottún kaferor dilor mazé musolmanor dhor asé de yían otometik neeli zaibói. Hoibó de añára zaráre dhorailám, tará afosor mazé bazíyoré céc ói zargói. Héçe añáráttu kiyólla taráre dhora forer en hoói, tarár dilottú dhorgán neeli zaibói. Mor báiyain, añárar ektelafán zodi afosor mazé óile to zeén teén, zodi ulamar loi ódde óile, yían aró hótornak. Kiyá? Arkanor zominor mazé uggúa Mok buzíye, uggúa alemoré dikké óile foijjonto siyargán asté gorí théli dito né? Onorá dikkó né? Uggúa kafer uddúa zodi uggúa alemoré izzot goittó de óile, ela uggúa kaferottún izzot goijjé de, Arkanor zominor mazé añára nize dikkí, eçé yó uggúa Hindu hoó, uggúa Kiristan hoó, híba yó uggúa alem dekíle izzot goré. Aziya añárar koumor bútottún, añárar bútottún, añárar zodi báiyaindór bútottún uggúa íba kafer uddúa noó, uggúa musolmanor feçot zonmo ói, ar baázo ki háfez alem ói, zodi social midiyat aái zodi am ulamaye keramor galagali gorí faredde óile, ki sáhos, héen ódde óile uggúa kaferottún aró hóraf noó né? No mato ká ó? Uggúa kaferottún aró hóraf óiye. Hoódde huzur, moloiye iín goré diya, sóiya, moloiye iín goré diya, sóiya. Ziín dahór, zibáye gorér íba moloi noó, íba alem. Zodi alem óile yó awamottún aró nikristo, íba iín gorí ká farer. Hoódde huzur, endilla óile ítara beggún jahannamot zaibói. Onoré buzái diyé, endilla uggúa ayat asé. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. Allah pak Robbul Alamine ó manúiccúar toubare kobul goré, ze manúiccúaye niki nozani guná goijjé, nozani guná goillé íbar touba Allah ki goré? Kobul goré. Héen ódde óile aleme zani gorédde né nozani gorédde? Zani gorédde. Nozani goillé né Allaye touba kobul goríbo hoiyé dé? Tóile yá zani goródde óile to kobul nogoríbo, en óile to moloi beggún jahannamot zaibo. Kiyá guná nogorédde endilla moloi asé né hono? Zahér bahér nogoillé yó guná nogorédde endilla moloi asé né? Nái. Nái de óile alem beggún hoçé zaiboi? Jahannamot zaiboi. Ayat íbar tofsir endilla no, endilla gorí goríbo diya. Hondilla? Zibáye niki guná gorér, naformani gorér, híba zodi uggúa dhoóñr alem óileyo, zetúnot guná gorér, hetúnor mazé ahérotor azab ziyán asé, yíanottún jahel. Etúnor mazé íte nozané. Íte zodi uggúa alem ói, zane de alem ói baade yó, endilla ekkán faseki ham, kobira guná gorí faredde óile, buzá zadde íte ahérotor azab óibo de yíanottún íte jahel, hetúnor mazé íte alem dóra nozaibo. Uggúa sadaron maincór uddúa ahérotor azab ki óibo, yíanor sasti ki óibo, yían zanilé guná goríbar thaimor mazé uddúa gorí nofaríbo honodin. Tóile nozane de étalla gorédde en buzá zar. Jahel etúnot. Ene alem óile yó etúnot ki? Jahel. Íte zodi ahérotor azab yíanolla ki óibo de yían zainde bóli íte honodin nogoittó. Tóile etúnor mazé íba jahel. En óile alem basi giyé né? Zetúnot gorédde, etúnor mazé íba jahel. Albatta one zodi zahér bahér gorédde dekódde óile, hetúnor mazé íba ekzonoré tone tonhá hoó zaibo. Hoó na íbar oforad. Hoódde sóiya, moloi sáb íba ki goijjé, íba moloiya. Sóiya moloiya ki gorér? Ó behaiya, uggúa íbaye gorédde dekór eri, uggúaye goijjé de, duizone goijjé de, tinzone goijjé de, ín dekíyore, tamam ulamaye keram ólore target banaiyóre ze hotágin mukóttun elór, Allah beci dure no, hálak óite tuáñttú dure kafi, ar kessú no laibo. Muhábbot goré de tálla Allaye ulama ólore. Onor ekkán ar ansolik bácar ekkán mesal diyóre aññí céc gorí diyum. Ansolik bácar mesal. Ek bole Acrof Ali Tánoi reikké de hotá. Acrof Ali Tánoi mani íba cóñço no, Hakimul Ummot. Ummot ólor ruhani dhaktor. Íba Hakimul Ummot Acrof Ali Tánoi. Íbaye lekédde ek zamaibou góttun bair óiye de marketot zaibálla. Fotór mazé zargói de thaimot fini fini zorodde óile birbir zane. Birbir zano ni? Atikka bole uggúa Allar woli rastattú añçi zargói de thaimot atikka sossorai fori bouwor gaar mazé burhat zaiyóre meçi foijjé. Meçi foijjé ar ó zamai asé de fúañti, íba tó zamai tó bouwor montú hiru. Hiru kúala de uá bouwor montú barik de. Añára bout zagat dekkí, thone thone diya. Morotfuain de maiyafua zur gorí boi gofe de hodin zaga asé de, yían zaiyóre horam maguniye bec mage. Kiyólla hoi fare né? Ubar montú hiru kúala wala 500 thíkka nela de dekko re. Har montú hiru kúala de? Maiyafuar montú. Maiyafuar montú hiru de hiru. Bouwore beci muhábbot goré de yíanolla. Fissá firi baade mari diyé suar. Hare? Allahwalare. E buijja, eçé dikkot dene, añár bouwor gaat fali dene, hada felaibálla. Bordac nogorí zehón gúrai suar maijjé, mari baade suar gúa hái nizamor mazé Allar woli zargói. Zaite zaite hoddúr zai baade uggúa saát duainnaye manic goráiye. Manic goráiye de bóle, e saát duannan kúlile ek goloc dud hábaiyum uggúa hono Allar walare. En hoiyóre manic goráiye de, ezzon duan kúille de, híbare lot fai, íbaye hoódde bóle, "Ó Allar woli, dóro, ek kap, ek goloc dud hó, aññí manic goráiye de, iín ekka hái do." Híbaye Allar woliye dud loi háro. Hái baade Allare hoódde, "Ó Allah, hoddúr age, hotún age tui more suar hábaiyos, eddúr aní baade tui abar dud hábor, Allah, tui en ken faros? Allah, tui suaró hábai faros, dudó hábai faros." Hénten hoi Allar cúkuriya gorí Allar woli giyói. Ó zamaibou, dini zon, market tarket gúri baade, agagura zeçé gil zorurot furai baade, aibar somot de suá fira maijjé fán gorí, suá firaiye doijjé fán gorí, suá firai biyar nang gorí, zamai dorforai dorforai duniyaittú hótom ói giyói. Bouwe asillar, sillar de hóde añár zamai uáre asóle ó buzurgó iye dhoóñr boddua diyé de, yián loi no moitto ya. Mori giyói de buzurgó uáre suar maijjé de, tolla aññí yá yót goijjí ekka ekka. Faijja manúic beggúne hoódde, uggúa suar loi héndilla more néki? Boddua loi abbar more néki? Hóde híbaye ki boddua diyé de ekka fusár gorí goi. Zai baade bóle fusár goitté giyé ar Allar wolittú fusár gorédde, ó Allar woli, tuñí ken Allar woli? Tuñí ken uggúa suar maijjé eri tuáñre no buzí, kene tuñí ibare boddua di duniyaittú mari felaila? En hoibar fuare fuare Allahwalaye juab de de, age bouwottu fusár gorí so, zamaiye añáre suar kiyólla maijjé de? Hoóde gaar mazé fút foijjé de. Toi íbar gaar mazé fút foillé itattú kiyólla suar mara foijjé? Íbaye bouwore muhábbot goré de tolla, zare muhábbot goré híbar gaar mazé fúça fút foijjé de, boddac gorí nofarí suar maijjé de. En no ni? Hoóde o. Híte zen bouwore muhábbot goré, fút foijjé ar boddac gorí nofarer, añáre suar maijjé. Añáre uggúa muhábbot gorí asé Robbul Alamin. Íbaye zodi añáre suar marer de óile, añáre muhábbot gorinna asé de íbaye suaror bodola ene no loibo, ekkuare moot di goríbo. Kiyá, yián de Allar bodola. Tóile zarare añára muhábbot gorí, onor natiware zodi honekiye thulki maille udda, one gottú duñri kesa gúmottú uçí tare duñrai loi zaiba né? Kiyólla? Duñrai kiyólla loi zor? Onor natire one beci muhábbot goró de tolla. Onor fuaware one beci muhábbot goró de tolla. Honeki ek cóbdo gail dile udda one boddac gorí nofaró. Allah pake muhábbot goré de yián elan gorí der. Ulamaye keram, toloba ól, Allahwala ól zin asé beggúnore Allah muhábbot goré. Ítarar loi zodi honekiye biyadobi, gustaki zodi goré de óile, tarar obosta duniyait táite halak óibo. E sombonde boyan goille ek fúça céc no óibo. Ítarar fozayel boyan goijjum hoilam, añáttu fozayel boyan goríbar ar suzuk nai, añár cómoi céc. Etolla cúdu ulamaye keram ólore, Kuran asé de etolla, asóle añára Kuran no mone goijjí de, Kutuf Alom bazarot 120 tiañ di fade íba en thaijjí di. 120 tiañ di fade Kuran íba, íba no. Íba aiccé hontú, har hañsé aiccé, hone ainné, íba keén Kuran, e sombonde zodi onoráre hoitó sai aró 1 gónta laibo. Íba zodi buzí faittám, 120 tikka wá no. Íba añár dórmor kalamullah, Allar kalam. Íba Allar Kuran. Íba keéngorí har hañsé aiccé de jinis sán añí buzí faittám bóli, toi íba ade mana zaito. Tóile ín buzíba hoótte modorosat zo. Hoóde huzur, sada dari loi modorosat zaitam? No, onolla ekkán modorosa kúilli. Yián óilde tablig. Tablig. Modorosa yián en modorosa de, ze modorosar mazé tobbotti ada kulhuwallah cíkito zaile udda, maincé en no hoó, sówa gura táite cíki no fare de, eçé aiyóre bura hále cíkito aiccé de wá, uzur foroz cíkito aiccé de wá, en hoó niki maincé? No hoó. One zodi siyara bukor loi moktobot zodde óile, ette onor nati hobo de, dada tottú nuaiyé. No hoibo? E dada tottú nuaiyé, en hoibo, corom dibo. Yiánolla no foribo, no cíkibo. Ulamaye keram óle íballa ekkán rasta kúille, modorosa kúli diye, ziyánot zaile maincé hoó de, íbaye hoto Allar woli, Allar rastat bair óiye de, rata kura ziba dhoóñr asé, íba tinar mazé, ói mosóidor muntun uçanor mazé bandiyé roai. Izzot gorér né? Izzot ó goré fán, abar bútore bútore cíkaiyó faa za fán, maincé cíkito aiccé de hén no hoó fán, bebosta loiyé de, modorosa kúli diyé de, yiánor nam tablig. Héçe zai cíko goi, ulama ki? Fariyum ni incállah cíki? Mor báiyain, aste aste ín cíkito mone hoódde óile, duniyar musolmani ki jinis zainto mone hoódde óile, hámaka zana foribo, cíka foribo. Cíka sára honodin am no óibo. Ebadot gorí fare de, alem ulama sine de, dórmo sine de, akerot sine de, Allah adde Allar Rosul sine de, eddur elóm cíkonnán foroze ain. Eddur elóm cíkonnán ki ze? Foroze ain. Añára yá foroze ain bad di félai. Hé ene góror mazé zoma rakí rakí, racón besi besi óiliyo, 500 tiañr dóre zoma rakí Ingrazi forair. Íba aste aste dhoóñr óiye mottor tíai muter, baade añár loi beyadofi gorér, ulomar loi beyadofi gorér, ítara tó añí din cíkka no di. Etolla añárar fuain aindóre din cíkka dibar beci zorurot. Fariyum né incállah? Allah taala añára beggúnore buzí, ulamaye keram ólore tazim gorí, duniyaittú dami boni zaibolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.